Ajahak atum penangso ta chekaklo. Lason lake itum adet akhei kevir akam lake. La apotsi la non haladak kachongdat dam atum aphan an dak Karbi Anglong Dima Hasao angbong netum avarsai pireppo. Lapen ke dukan akethe kedoji aphan, hardware adukan kedoji aphan, color kejor adukan keklemji aphan, electricals goods adukan aphan, peri kejoi adukan aphan netum kepiji, loan sita netum pidetpo la risomar okarjang kangtang, business keklem thek atum an. Seta netum choningrilo, aphrang ateng pachobei nangne. Loan kelongji aphan pu amat en aman moha ba anut kaprek aphan pangni rong, lapuson akam lake klem nangnelo. Ha keche atum aphan dukan along pangni thurong pulote lake thangta ale avelo lason abangke. Kheti eklem puta alongle do amat kheti ha abang keche atum papeklem rongpo abangke lake.